Witam wszystkie kobiety i mężczyzn oglądających mnie dzisiaj. Nazywam się Edyta Lasiewicz. Trochę o mnie. Pochodzę z Białegostoku, z okolic. Mieszkam już ponad 20 lat w Londynie. Z wykształcenia jestem architektem. Przez wiele lat pracowałam w zawodzie tutaj w Anglii i od 10 lat zajmuję się samorozwojem i około 5 lat zajmuję się coachowaniem i przez ostatnie 2 lata zajmuję się coachowaniem kobiet w związkach. Również będę rozpoczynać coachowanie mężczyzn niedługo. I coachowałam wielu mężczyzn. Powiedzmy trening osobisty. No i zacznę Wam pokrótce opowiem, dlaczego akurat w związkach, dokładniej w małżeństwie. I dzisiaj będę się zajmować tematem właśnie energii żeńskiej i męskiej, balansowaniu tej energii męskiej i żeńskiej w sobie, bo jak najbardziej to jest właśnie to, co jest potrzebne do zbalansowania w związku, aby związek działał, aby związek nas budował i rozwijał. Co ja dla siebie zauważyłam właściwie około 3-4 lat temu, że właśnie to nie działało u mnie w małżeństwie i to mnie skierowało na drogę rozwodu. Jestem 6 miesięcy po rozwodzie i bardzo mnie zainteresował temat małżeństwa. Jak jesteśmy zmanipulowani przez cały system, przez pewne umowy, które istnieją pisane, te pisane, oczywiście przysięga małżeńska i te niepisane, które powodują, że istniejemy w pewnej strukturze małżeństwa, która już nie działa. I ja przyjdę, dlaczego ona nie działa. Jak najbardziej jestem za małżeństwem i związkiem małżeńskim. Uważam, że ta przysięga ma siłę i naprawdę działa, jeżeli się na nią spojrzy zupełnie z nowej perspektywy. Można by było cały temat przeanalizować właśnie tej przysięgi, tej umowy, że wchodzimy w związek z tą samą osobą, przynajmniej tak przysięga jest skonstruowana, a tak naprawdę wychodząc już z kościoła, jesteśmy z inną osobą, z kościoła czy z urzędu cywilnego. Jesteśmy już naprawdę z inną osobą, bo my nie jesteśmy stałą osobą, my nieustannie zmieniamy się, transformujemy, jesteśmy człowiekiem żywym. I ta manipulacja, którą pewne organizacje stworzyły, gdzie myśmy to przyjęli, że tak ma być. Test rzeczywistości, który teraz związki są poddane, pokazuje nam, że to już nie działa. Nie działa w takiej strukturze jak kiedyś, bo my się budzimy. I dlatego właśnie tu chciałam powiedzieć, dlaczego się budzimy, dlaczego jest to tak bardzo ważna, ta energia żeńska, która była przez lata ukryta. Jest taka ważna właśnie w tym związku i dlaczego mężczyźni i kobiety, tak naprawdę kobiety również uczą się na nowo, co znaczy być kobietą, co znaczy być królową, co znaczy być tą boginią, źródłem wszelkiej kreacji. Tak, mamy łono kobiece, tak, jesteśmy pierwszą kreacją. W naszym łonie wszystko się rozwija, podobno w najbardziej ciemniejszym miejscu we wszechświecie rozwija się życie, nowe życie. Dlatego jesteśmy tym źródłem życia, jesteśmy tym domem, gdzie życie się rozpoczyna. I kobiety budzą się do tego, kim są tak naprawdę w społeczeństwie. Budzą się do tego, że nie miały głosu. Budzą się do tego, że nie miały prawa
podejmowania decyzji na temat swojego ciała. Budzą się do tego, że po prostu to nie działa. Po prostu to nie działa. System, w jakim pracujemy, gdzie pracujemy na systemie bazie energii męskiej. Codziennie wykonujemy tą samą pracę w tych samych godzinach. To jest system energii męskiej. Nasze hormony, nasza produktywność działa w systemie żeńskim, czyli księżyca, cyklu księżycowego. I to właśnie chcę Wam dzisiaj, kobietki, pokazać, jak ta energia żeńska może być przez nas wykorzystana, skonsumowana, przetworzona, a przede wszystkim zbalansowana. Bo żyjemy w systemie, który już dla tej żeńskiej energii nie działa. Tłamsi tą energię żeńską. I dlatego kobieta nie czuje się dobrze ani w swojej skórze, ani w swoim umyśle, bo to nawet nie jest jej umysł, a dusza jej krzyczy: ratunku, ratunku, ja tutaj przyszłam być kobietą, ja tutaj przyszłam na tą transformację. I chcę tej transformacji, chcę poczuć się kobietą. I przyszłam tu być kobietą w tym świecie, na ziemi, w tym momencie istnienia ludzkości. Więc cały proces właściwie się zaczął już wiele, wiele lat temu. Weszliśmy w erę wodnika i jeżeli możecie mnie poprawić, ale to był 12 grudnia 2019 roku. I w tym momencie, ja też właśnie przed tym momentem, ja już czułam, że coś się dzieje, że będą wielkie zmiany. Mój związek się wtedy zaczął rozpadać. Weszłam w tak zwany bliźniaczy płomień, moją podróż. Zaczęłam się dowiadywać, uczyć, co to tak naprawdę znaczy. I jedną z największych rzeczy, którą się dowiedziałam na temat siebie, to jest właśnie to, że mam jeszcze rany z dzieciństwa, że ja tak naprawdę nie wiem, co to znaczy być kobietą, że jest coś tam do wyleczenia. No i właśnie już powiedziałam, dlaczego ta energia jest taka ważna i czemu właśnie w tym małżeństwie dzieje się to, co się dzieje. Więc jak zaczęłam rozkładać to na pierwsze części, zobaczyłam dla siebie, że mój związek nie działa dla mnie. Że jestem z mężczyzną, było duże przyciąganie między nami, ale było też coś więcej. Zauważyłam, że on jest moim karmicznym partnerem, że mamy lekcje do przepracowania i te nasze lekcje są bardzo ważne po to, żeby ten związek albo się umocnił, albo się poluzował. Właśnie ktoś do mnie pisze, kto na Facebooku, kto akurat był dużym czynnikiem, wpływem na moją transformację, że poczuł moją energię kobiecą i że nasz związek nie działa i że ja się w tym związku duszę. Zauważyłam, że nie byłam wspierana, że nie czułam się bezpiecznie przez lata i często uciekałam do energii męskiej, bo kobiety, kiedy są w tym przetrwaniu, kiedy nie są zaspokojone jej podstawowe potrzeby, w tym momencie kobiety uciekają do tego przetrwania. Po angielsku nazywam to survival mode. Wtedy bronimy się. Bronimy się przed biedą, bronimy się oczywiście przed śmiercią, przed zagładą. To jest takie podstawowa obrona. Bronimy się przed nawet naszym mężczyzną. Zaczyna się konkurencja. Kto jest lepszy, kto ma rację, kto wygra ten związek. I tutaj właśnie musimy też zagłębić się trochę w naszą historię. Tutaj tylko spojrzę na historię Polski. Kobiety przez lata musiały przeżyć wojny,
przeżyć rozstania z mężczyznami, przeżyć same, wyżywić dom, zaopatrzyć, zorganizować. Pracowały na roli. Ja też wiele swoich innych żyć, wcieleń, jakkolwiek to nazwiemy, musiałam spojrzeć w to. Oczywiście też przodków, przepracować swoich przodków. Dlaczego my się przyzwyczaiłyśmy robić wszystko same? Genetycznie zaadaptowałyśmy się, bo teraz, jeżeli musimy przetrwać, bo mąż, partner nam nie dostarcza to, co tak naprawdę nam obiecał, prosząc nas o rękę, i tutaj też właśnie ta umowa małżeńska, partner tak naprawdę, tam jest obietnica dla kobiety. Obietnica jest, że dostarczy, że rodzina przetrwa, że będzie tym, że dostarczy wszystko, co jest potrzebne, wyżywicielem domu. Wiem, mówimy o równouprawnieniu, kobiety też powinny zarobić, dostarczyć jak najbardziej, kochane. Zarobić jak najbardziej. Utrzymywać, kiedy mężczyzna powinien utrzymywać, zabieramy im męskość. Dlatego spójrzmy teraz w przeszłość, kiedy zaczęłyśmy zabierać męskość. Musiałyśmy przetrwać wojnę. Polska jest super miejscem takim właśnie przetrwania kobiet, przykładem przetrwania kobiet. Mężczyźni wyjeżdżali na wojny, nie wracali z tych wojen. Nie było w ogóle mężczyzn w całej wiosce. Mężczyzna był niebezpieczny, bo każdy sąsiad tak naprawdę brał udział w całej wojnie. Kobiety były atakowane, gwałcone. Czuliśmy się niebezpiecznie. Nie wiedziałyśmy, komu mamy zaufać. To jest tylko jeden z przykładów naszej przyszłości. Chciałabym też wspomnieć, że nasze nazwisko zostawało nam odebrane. Ziemie nam zostawały odebrane. I do tych mężczyzn, co słuchacie, chciałabym tylko powiedzieć, że w tym wszystkim nie uważam was absolutnie naszymi oprawcami. Chciałabym, żebyście to wysłuchali z zupełnie nowej perspektywy. Co kobieta musi przejść, albo nadal przechodzi, bo to jest nas zakodowane. To jest nasz program. My to tak naprawdę wzięłyśmy od naszej babci. Przypominam wam wszystkim, że nasz początek jest w łonie babci, bo w łonie babci już jest nasza mama, która już ma tak naprawdę wszystkie jajeczka sformułowane, które dają nam początek. Także nasz początek nie bierze się w momencie, kiedy się rodzimy. Nasz początek się bierze dużo, dużo wcześniej. Czyli ta pamięć z tego łona naszej babci jest w nas. Czemu łona kobiecego? Bo tam zachodzi kreacja. I tam dokonało się też wiele zbrodni na kobietach. I my to dostajemy w tym momencie naszej pierwszej kreacji, w tym momencie, kiedy to jajko powstaje. Jeszcze wcześniej prawdopodobnie, bo babcia też ma ze swojej babci pamięć, tak? I tak dalej, i tak dalej. I będąc w tym wszystkim, czujemy się niezrozumiane, bo my tak naprawdę same siebie nie rozumiemy. My same siebie nie rozumiemy i nie wiemy, jakie podstawowe potrzeby są dla nas do zaspokojenia przez mężczyznę, który oświadcza się nam. A potem dochodzą te wszystkie rany nieprzeleczone, te wszystkie programy i zaczyna się walka o przetrwanie, bo na przykład w którymś momencie mężczyzna nam nie dostarczy tego, co oczekiwałyśmy. Bo może on jest przyzwyczajony do konkurencji, do walki z kobietą, bo też ma swoje programy. I tak zaczyna się wojna w związku. I zaczynają się różnego rodzaju nieporozumienia.
tak delikatnie mówiąc, nieporozumienia. I następuje depolaryzacja. Związek zaczyna się rozpadać, my czujemy się niechciane, niesłyszane. Tak właśnie się czułam w swoim związku. Przez lata nawet nie wiedziałam dlaczego, a ponieważ jedynym przykładem, takim pierwszym związku to był związek moich rodziców, który wtedy wydawał mi się idealny. Jak mój związek stał na krawędzi, zaczęłam zauważać, jak moich rodziców związek wcale nie był idealnym. Ile oni się borykali w tym związku. Były tam zmagania seksualne, komunikacji, integralności. I to mi uświadomiło, z czym zmagam się w swoim związku. I niestety bądź niestety, mój partner, teraz już były mąż, nie chciał tego przepracować, nie widział żadnego problemu. Ja przepracowywałam tylko ze swojej strony i w ten sposób najpierw przyciągnęłam mój płomień bliźniaczy. Teraz już myślę, że to był fałszywy płomień bliźniaczy. Wiem, że istnieje mój prawdziwy, ale nie o to tu chodzi. To były rany do przepracowania, kiedy ja, dochodząc do 40 roku życia, musiałam, to już nie było chciałam, chociaż nie lubię tego słowa używać, musiałam przepracować, bo moje ciało było w bólu. Czakra serca, solar plexus, wszystko mnie bolało. I czułam, że muszę wyjść z tego związku. I chcę wyjść, gdzie oboje wygrywamy, czyli mój mąż jest szczęśliwy i ja jestem szczęśliwa i moje dzieci są szczęśliwe. I zaczęłam nad tym pracę w komunikacji. I dlatego teraz pracuję z kobietami, które pracują na temat komunikacji. Ale po to, żeby ta komunikacja zaistniała, musiałam właśnie spojrzeć, kim ja jestem jako kobieta. Co to znaczy ta energia żeńska? Energia żeńska. I czemu mówi się kobiety z Wenus, mężczyźni z Marsa? Ja osobiście tak nie uważam. Ja uważam, że jesteśmy z jednej planety. Tylko nigdy w przeszłości o tym się tak nie mówiło. Może dla niektórych z Was wyda to się niekomfortowe, co w tym momencie powiem. Nawet Biblia nie mówi o tym, gdzie te informacje były zawarte. Magda Magdalena o tym dużo mówiła. Ją się usunęło z Biblii. Podano ją za prostytutkę. Też nieprawda. Ta kobieta wiedziała, że spotka Jezusa. Wiedziała o jej wielkiej misji. I wiele rzeczy opowiada na ten temat, o tej energii żeńskiej, męskiej, na temat seksu, jaki jest ważny, jak orgazm jest do tej pierwszej kreacji ważny. Ona o tym wszystkim opowiada. Nie czytałam, nadal próbuję się. Mam takie urywki informacji na jej temat. Czuję tą kobietę, czuję, że ona do mnie przemawia. Zawsze przemawiała, wszystkie kobiety, także Maryję również noszę ze sobą. Każda kobieta w chrześcijaństwie do mnie zawsze przemawiała. Wiem, że wiele kobiet nade mną czuwa, aż mam ciarki. Więc odkrywanie tej seksualności kobiety i czym ona jest. I oczywiście tantryczni nauczyciele tantry mówią o tym, że tak 80-90% energii żeńskiej i 10-20% energii męskiej to jest ten balans dla kobiety. I odwrotnie to jest balans dla mężczyzny, czyli oboje tą energię posiadamy. Mężczyźni 80-90 męskiej, 10-20 żeńskiej. Czyli cały czas dążymy do tego idealnego balansu w sobie.
No i oczywiście nauczyciele tantry mówią o tym, że tym idealnym momentem balansu jest orgazm, seks, orgazm. I to jest do tego, do czego związek ciągle dąży. Czyli orgazm i miłość fizyczna jest nieustannym, bardzo ważnym czynnikiem w każdym związku. Tego ja też musiałam sobie spojrzeć, jak to działa i nie działa w moim związku. Oczywiście to wszystko też się składa, nasz umysł jest bardzo w tym wszystkim ważny. Czyli leczenie pewnych ran jako kobieta, które mogłyśmy wziąć od babci. Pamiętajmy o tym, coś, co mi właśnie bardzo wyszło podczas leczenia moich ran. Spotkałam kobietę, która pewne rzeczy mi wyjaśniła. I co ja sobie zauważyłam, że poczułam bardzo moją babcię. I pamiętam jej długie miesiączki. Pamiętam też, mężczyźni mogą się czuć niekomfortowo, ale proszę zostańcie w tym momencie. To jest ważny temat, o którym kobiety nie mówią. Nam nie pozwalano mówić o tym. A to jest to jest właściwie nieodłączna część naszego życia. My nieustannie przechodzimy w cyklu miesiączkowym, w cyklu naszych hormonów. I od tego też zależy nasze życie seksualne. Wasze życie seksualne. Także pozostańcie w tej rozmowie. Co ja zauważyłam, tak mówiąc ogólnie, ja lubię wszystko tłumaczyć na swoich przykładach, bo to jest bardzo wizualne. Więc dużo odwołuję się do siebie, jak trenuję. Dużo się odwołuję do tych przykładów, które przeszłam z moimi klientkami, bo lubię, jak to wszystko jest zwizualizowane. Więc co odkryłam, patrząc na swoją energię żeńską, że babcia bardzo ukrywała się. Zwłaszcza ukrywała się właśnie przy menstruacji. I kiedy to poczułam, że tak naprawdę mój głos, bo to jest ta sama, tak naprawdę nasza joni i nasze gardło ma te same komórki, że ja tak naprawdę, hamując swoją seksualność, nie mówiąc o moich hormonach, nie mówiąc o moich cyklach, hamuję moją samoekspresję. To też się oczywiście nauczyłam z mojego Human Design, który uwielbiam. To wszystko zaczęło się składać w jedno. Że ja właściwie muszę mówić dużo o seksie, muszę dużo mówić o tym, jak kobieta, jak energia kobiety działa, jak ta seksualność u nas działa, jak działa w związkach. Nie jestem specjalistą od seksu i mówiąc to, naprawdę wiele rzeczy, wiele naszych blokad wychodzi w momencie, kiedy mówimy. Mówimy o seksie, mówimy o związku, mówimy o naszych relacjach. I to często zauważam, że kobiety mają blokady, bo mają jakieś wspomnienia. I ja to było jedno moim wspomnieniem. Pamiętam, moja babcia opowiadała o pewnych zdarzeniach z dzieciństwa. Pamiętam, jak właśnie bała się mężczyzn, jak ten brak zaufania do mężczyzn moja mama przejęła i jak ja przejęłam i jak to miało wpływ w ogóle na mój rozwój, kiedy byłam mała. To wszystko trzeba było przejść, zobaczyć po to, żeby przyciągnąć, ja nie uważam, że my szukamy mężczyzn, przyciągnąć mężczyznę na wyższych wibracjach. Jestem w związku prawie już 2 lata. Kiedy rozpoczęłam moją separację, a właśnie pół roku po byciu w separacji przyciągnęłam mężczyznę, który też dużo przepracował. Jest bardzo męski i jest właściwie kimś, kogo sobie wykreowałam, bo tam z tyłu za mną stoi mój męski awatar, czyli wykreowałam, opisałam sobie, jak się chcę czuć koło mężczyzny, kim chcę, żeby on był, co jest bardzo ważne. Więc
to jest niesamowicie ważne oczyścić się z tych starych programów i wykreować tego mężczyznę. Dobrze, mówiąc o tym, wiele osób się mnie pyta, Edyta, jak zbalansować tą energię męską i żeńską? Więc no to właśnie, już jak powiedziałam, usuwanie tych starych programów, które gnały nas do robienia, a nie do bycia. Czyli doing vice being. Byłyśmy wynagrodzone za robienie czegoś. Mężczyźni zresztą tak samo. Nie uznawano nas za to, że po prostu jesteśmy. Więc dobrze. Co znaczy ta energia żeńska i męska? Tak jak już powiedziałam, energia męska to energia robienia, pieniądza. To energia struktury, planowania. Co jest energią żeńską? To jest płynność, delikatność, dopasowywanie się, wypełnianie przestrzeni, czyli to jest dopasowywanie się do struktury. To jest kreatywność. Też bym powiedziała manifestowanie. I pamiętajmy, że mężczyźni również mają energię żeńską. Tak jest właśnie, tak wygląda. Czyli inaczej jeszcze Wam przedstawiając energię męską i żeńską, dom jako budynek jest energią męską. Dom w języku polskim jako miejsce mieszkania jest energią żeńską. Czyli ten dom jako energia mieszkania, bycia, wzrostu rodziny na pewno chce być w dobrej konstrukcji, zamieszkać w dobrej konstrukcji, silnej, pozbawionych fundamentów, które się trzęsą. Więc teraz przejdę do energii męskiej. My też mamy ją zakłóconą w sobie. Tak jak już wcześniej wspomniałam, jako kobiety zmagałyśmy się z silnymi mężczyznami. Byłyśmy w momentach zagrożenia. I dla nas jest bardzo trudno, jest wyzwaniem. Jest wyzwaniem zaufać. Jest wyzwaniem zaufać, bo babcia nie mogła zaufać dziadkowi, tak było w moim przypadku. Moja mama też miała problemy z zaufaniem. I ja nie miałam tego zaufania. Temu tyle sekretów i ukrywania było ze strony mojego męża. Czyli spotykając karmicznego partnera, dopasowujemy się tak, jak ta lekcja miała wyglądać. Czyli jeżeli nie ufasz energii męskiej, albo wręcz się boisz energii męskiej, szukasz partnera, którego energia męska nie jest zbyt silna. I tu zachodzi ta polaryzacja. I tutaj, tak jak wspomniałam, dobrałam się z mężem, tak jak miałam się dobrać. I tu wchodzi też właśnie ta cała małżeńska nasza umowa. Dobieramy się do końca życia. Obiecujemy sobie coś do końca życia. I nic tam nie ma wstawionego w tej umowie, że mamy wzrastać razem. Właściwie nie ma tutaj, że mamy wzrastać razem. Budować się razem. Uzupełniać się razem. Czyli całe to założenie, że umowa jest do końca życia bez uaktualnienia tej umowy, bez spojrzenia tygodniowo, miesięcznie, jak ta umowa dla nas działa, to w związku nie działa. Nie działa w związku, nie działa dla nas.
a społeczeństwo wymaga od nas, że mamy tkwić w związku do końca życia. Do śmierci. I ktoś nawet mnie zaatakował kiedyś na social media, że do końca życia, aż do śmierci. I co Bóg złączy. Ja się czułam martwa. Ja się czułam bardzo martwa w moim związku. I krzyczałam bardzo często, wymagając pewnych obowiązków, żeby były spełnione od mojego męża. I tego nie dostawałam. Ja nie potrafiłam się wtedy wyrazić. Potem jak już nauczyłam się wyrazić, pamiętajmy, że mamy całe lata przeszłego małżeństwa do uaktualnienia. I jeżeli tylko jedna osoba w tym związku chce uaktualnić te wszystkie umowy, przyzwyczajenia, to jest duże wyzwanie. Dlatego ja wspieram kobiety, które są samotne na tej drodze i kiedy mężczyzna nie chce nad sobą pracować. Bo za każdym razem, kiedy mężczyzna chce pracować, dokonuje się magia. Też mam takie przykłady na swoim koncie, kiedy mężczyzna zaczął pracować z kobietą i zaczęło parę rzeczy działać. Pojawiła się komunikacja, integralność. I jak te dwie rzeczy działają, może to przyciąganie, może ta chemia jest znowu obecna. A może ten związek już jest do zakończenia, bo lekcja już jest przypracowana. Może on nie jest już gotowy. Może on w ogóle nie był gotowy na ciebie, na tą kobietę, którą jesteś. I dlaczego chcesz być w tym związku, w tym pięknym pałacu, który cały się rozsypuje? Więc taka jest moja historia. Tak tłumaczę energię męską i żeńską. I uważam, że nie ma nic piękniejszego jak praca nad tą energią żeńską. Praca nad tym, żeby uspokajać się wewnętrznie, doceniać siebie, kim się jest, pracować nad swoim ciałem, duszą, umysłem, po to, żeby to wszystko zharmonizować. Nie możemy pracować tylko na poziomie duszy, nie możemy pracować tylko na poziomie umysłu i nie możemy tylko pracować na poziomie ciała. Tu jest potrzebne działanie z każdej strony. Co moje ciało mi w tym momencie mówi? Co moja dusza mi w tym momencie mówi? Co mój umysł mi mówi? Zadbamy o wszystko, tworzy się balans. Jeżeli nie zadbamy o jedno, jeszcze mamy szansę, żeby to wszystko się zbalansowało. Ale jeżeli działamy tylko na jednym poziomie, no to tak nie bardzo. Trochę będzie bardzo krzywy ten stolik, kiedy nie będzie tych trzech porządnych nóżek. Najlepiej jakby wszystkie działały. I wtedy, kiedy działają, kiedy odkrywamy w środku tę swoją energię żeńską, potrafimy być w energii męskiej. Kochane, my naprawdę jesteśmy silne w tej energii męskiej. My naprawdę potrafimy wiele rzeczy zorganizować. Powiem to, co od szamanów rosyjskich dostałam, to, że nasza energia jest 20 razy, męska energia jest 20 razy mocniejsza niż ta energia męska u mężczyzn. Może dlatego należy używać jej tylko trochę. Kiedy potrzeba w biznesie, kiedy potrzeba w organizowaniu czegoś. Naprawdę potrafimy dużo uzyskać, mieć wyników w naszym życiu pozytywnych,
będąc w energii żeńskiej. Bo będąc w tej energii bycia, po prostu bycia, nasza dusza ma okazję fruwać, zbierać informacje. Jeżeli dużo robimy, to gdzieś zakłócamy. Robimy wiele zbędnych rzeczy. Lubimy w związkach robić, opiekować się wszystkim. Bardzo często, jak urodzimy dzieci, nasz mózg zaczyna być następnym dzieckiem w związku. Zapominamy o sobie. I tutaj chcę też powiedzieć, że kobiety, które się mnie pytają, jak mam być w związku, jak mam się zachowywać. Pamiętajcie, że najpierw jesteśmy kobietą, potem jesteśmy partnerką, a potem jesteśmy matką. I wiele matek burzy się do mnie. Edyta, moje dzieci są ważne. Są ważniejsze niż wszystko inne. Oczywiście, bardzo są ważne. Moje dzieci są również dla mnie bardzo ważne. I jeżeli nie dbam o siebie, nie jestem dla siebie pierwsza jako kobieta, to jak mogę pomóc mojemu dziecku? Jak mogę być tą silną matką i partnerką, jeżeli nie jestem najpierw dla siebie samej? A tak naprawdę teraz w wyższych wibracjach to nad kobietą jesteśmy boginią w swoim wszechświecie. Czyli jesteś boginią w swoim wszechświecie, potem jesteś kobietą, potem jesteś partnerką i potem jesteś matką. Nie patrz na siebie jako matka, że ja jestem kobietą wartościową, bo jestem matką. Jestem kobietą wartościową, bo jestem dobrą żoną. Nie, jesteś piękną i dobrą kobietą, bo jesteś kobietą. Po prostu jesteś. Zadbaj o siebie, zadbaj o swój umysł, zadbaj o to wszystko, co robisz, bo jesteś ważna. Postaw siebie na pierwszym miejscu, bo jeżeli jesteś najważniejsza, to jesteś super mamą. Jeżeli jesteś najważniejsza, jesteś super kobietą dla swojego mężczyzny. Gdy się w tym zaczynamy gubić, to jest duże wyzwanie się odnaleźć, ale warto się zagubić. Zwłaszcza koło 40, żeby się właśnie odnaleźć. Dziękuję.